Bueno, en esta ocasión acompáñenme a elaborar un espacio para una fogata. En vísperas de mi cumpleaños pues quería pasar un tiempo de calidad con familias y amigos. Entonces decidí crear este espacio para compartir en familia. Prácticamente lo primero fue elegir el espacio, limpiar toda la basura que había en él y pues quitar la grama para emparejar y decidir dónde colocar la fogata. En total me dilaté 3 días. Este fue el segundo día, ya que solo trabajaba por las tardes debido a que tengo algunas responsabilidades en la mañana y también doy clases de guitarra por la tarde. Entonces las pocas horas que tenía las dedicaba a limpiar este espacio. Como pueden ver, tenía 2 grandes supervisores de la obra. Acá prácticamente ya he limpiado la zona fijada para establecer la fogata. Solo había que limpiar los alrededores, un poquito de hierba que había y emparejar. Al tercer día conté con la ayuda de mi amigo Fabricio, quien me contribuyó a trasladar los ladrillos y ubicarlos para darle un toque bastante rústico a la fogata. Van a decir algunos, eso está desnivelado. Sin embargo, como les dije, simplemente quería un espacio para compartir con mis familias y amigos en vísperas de mi cumpleaños. Conseguí estos pilares para colocar unas guirnaldas que compré y pues iluminar la zona, porque la idea es compartir por la noche. Acá le estoy aplicando un sellador para madera que también le da un color bastante bonito. En la noche pues decidí colocar los pilares y con la contribución de unos amigos para poder instalar las guirnaldas ya en la mañana siguiente. Y pues acá, el primer día de mi cumpleaños, dándole el último retoque, ubicando las luces para darle ese toque, ese tono amarillo y cálido. También coloqué unas veraneras con bugambilias para darle mayor ambientación. Y acá el resultado final. Los supervisores de la obra pues me acompañaron en todo el proceso. Yo contentísimo con el resultado y con esta hermosa planta que me regaló mi queridísima madre. Gracias por ver el video, yo contento. Y acá el resultado final por la noche. Mi novia también le dio un toque especial ubicando esa bonita silla que terminan de adornar esta bonita imagen. Hasta un próximo video.